Sucinya cinta yang kau beri, kita saling kasih mengasihi dengan setulus hati. Ayah ibu merestui, menyambung cincin di jari dengan rahmat dari ilahi. Cinta kita pun bersemi. Sebelum diijab kabulkan syariat, tetap membataskan pelajari ilmu rumah tangga, agar kita lebih bersedia menuju hari yang bahagia. Katamu ku merinduimu, ku tahu kau mengintaiku. Oh kasih, bersabarlah sayang, saat indah kan menjelma jua, kita akan disatukan dengan ikatan pernikahan. Oh kasih, di sana kita bina tugu cinta, mari bahagia. Semoga cinta kita di dalam redha ilahi, berdoalah selalu, moga jodoh